Mic belum. Syukran. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, la hawla wa la quwwata illa billah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi mengatakan, jagolah Allah, maka Allah akan menjaga kita. Kemudian kata Nabi setelah itu, Bapak Ibu sekalian, wa idza sta'anta fasta'in billah. Kata Nabi gitu, wa idza sta'anta fasta'in billah. Kalau engkau, wa idza sa'alta fas'alillah, kalau engkau meminta, maka mintalah kepada Allah. Yaitu kalau mukasihnya Bapak Ibu sekalian, kalau kita membutuhkan sesuatu, ada yang kita inginkan, maka terlebih dahulu kita minta kepada Allah. Saya ulangi Bapak Ibu sekalian, kalau kita ingin meminta, maka mintalah kepada Allah. Apa mukasihnya? Kalau ada kebutuhan kita, maka terlebih dahulu mintanya kepada Allah. Terlebih dahulu mintanya kepada Allah. Karena tidak ada yang bisa magi awak mengabulkan permintaan awak kecuali Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Kalau meminta tolong, mintalah pertolongan tu kepada Allah. Kalau ada kebutuhan, Pak, ada yang awak inginkan, maka di antara tauhid seseorang, tauhid yang benar dalam diri seseorang, sebelum inyo memulai, inyo terlebih dahulu meminta kepada Allah, Pak. Kok keyakinan yang harus tertanam di dalam diri awak, bahwasanya tidak ada yang bisa memberikan apapun kecuali Allah. Sampai-sampai Bapak Ibu sekalian, dahulu para ulama mengatakan, kok putih sandal awak, minta gantinya kepada Allah. Jangan hanya sekedar mengandalkan utak awak, jangan hanya sekedar mengandalkan kecerdasan awak, jangan hanya sekedar mengandalkan semangat dan kemampuan awak. Seorang muslim yang ingin mentauhidkan Allah, ingin menyandarkan seluruh kegiatannya kepada Allah. Sebelum ingin memulai, ingin minta kepada Allah. Maka apapun kebutuhan gitu, Pak, sampai sandal awak nan putih, baju awak nan cabit, onda awak nan rusak, bannya yang bocor, mengadu terlebih dahulu kepada Allah. Itulah di antara makna tauhid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau ya Allah kami beribadah, dan kepada Engkau ya Allah kami memohon pertolongan. Kalaupun ada manusia yang bisa magih keinginan awak, maka ketahuilah, Pak, ketahuilah Bu jemaah sekalian, manusia tersebut, makhluk tersebut hanya sebagai perantara, Pak. Hanya sebagai perantara. Sejatinya yang magih hak awak sia Allah. Yang mengizinkan untuk awak dapat sia Allah. Kok kena bujang-bujang, ngadi-ngadi, kok kau mencari laki, kok kau mencari bini, minta terlebih dahulu kepada Allah. Jangan mengandalkan usaha awak. Kok kau ujian awak di sekolah, mau itu pula, minta pertolongan kepada Allah, minta kemudahan kepada Allah. Jangan hanya sekedar mengandalkan kemampuan dan kecerdasan awak.
berapapun kuatnya awak, berapapun hebatnya awak, kalau Allah ndak tolong, ndak Allah berikan. Berapapun semangatnya awak, berapapun usaha yang awak kerajuan, kalau kecil orang kalangi menjamu, anda akan masih tu. Berapapun usaha, kalau ndak tolong dari Allah, ndak akan dapat tu. Ikutkanlah pemiwa awak ke Pak Bu. Ya, kalau ndak kalangi menjamu, tentu iya. Cuma matahari itu dia doan. Masih emang. Ya. Ama kasihnya apa? Ayo minta pertolongan tu kepada yang menciptakan matahari itu. Minta pertolongan kepada yang menciptakan matahari. Iko keyakinan yang harus tertanam di diri awak Pak Bu. Tanam di dalam keluarga awak, ditanamkan kepada anak-anak awak semenjak dini. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad kataballahu lak. Ketahuilah, sekiranya seluruh umat, seluruh manusia, mulai dari manusia penciptaan pertama Pak, sampai manusia yang diciptakan terakhir, seluruhnya ingin memberikan manfaat kepada awak, ingin magi awak nan baik, maka ketahuilah mereka tidak bisa magi awak nan baik kecuali kebaikan nan lah Allah tetapkan untuk awak. Ada kini orang ya kemagi awak manfaat, kemagi awak kebaikan Pak, tapi sekiranya kebaikan tersebut indak jatah awak, maka tidak akan dapat awak. Bahkan nan di dalam mulut saya keluar. Kalau nan indak jatah awak tu Pak, nan di dalam mulut saya keluar. Tapi kalau nan saki awak, nan jatah awak, kebaikan tu Allah tetapkan untuk awak. Dari bumi Allah kaluan, dari langit Allah turunkan. Betapa banyak kadang awak mendapatkan sesuatu yang tak diduga dah Pak Bu. Tak menyangko ada no. Ya ketika tak sasa ada apeknya. Pi Assalamualaikum lah bau sao lah puntang pantiang mencari, indak juga dapat dah. Assalamualaikum mencari karajo, tak dapat dah. Ternyata tak disangko-sangko karajo ada di samping rumah. Assalamualaikum mencari jodoh, tak dapat dah. Lah dari musim durian sampai ke musim rambutan, indak juga dapat dah. Nah musim durian ni Pak. Dari puasa ke patang, lah besok lah ke puasa lah dia. Indak juga dah. Ternyata lah mencari ke mana-mana, indak juga dah. Lah pergi ke Jawa, indak juga dah. Tanya ke kawan, indak juga dah. Ternyata jodoh belakang rumah je. Anak tetangga. Indak disangka dah Pak. Nah namanya jatah, kadanglah diagih awak ada orang ni. Lah berusaha orang untuk menyodorkan awak. Bah dia kalau cocok. Nandak ke jodoh tu, nyelapi dek kawan. Nandak ke rasaki awak tu nyelapi dek kawan. Maka itu je yang harus kita yakini. Kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in ijtama'u ala ay yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu 'alaik. Dan sekiranya seluruh manusia, mulai dari manusia pertama sampai manusia terakhir, seluruhnya ingin mencilakoi awak Pak, ingin magi awak nan buruk, maka mereka indakkan bisa magih nan buruk kecuali sesuatu yang Allah tetapkan untuk awak. Tak bisa orang magih awak mudarat dah Pak, kecuali mudarat yang Allah tetapkan untuk awak. Apa mau kasih dari hadis ko Pak Bu? Apa mau kasih dari hadis ko? Di siko mengajarkan tauhid kepada awak, beriman kepada takdir baik dan takdir buruk. Kebaikan untuk awak
itulah dituliskan Pak Bu. Dan keburukan untuk awak itu punlah dituliskan oleh Allah. Si fulan tanggal sekian bulan sekian jam sekian di situ hanya akan mendapatkan kebaikan. Si fulan tanggal sekian bulan sekian jam sekian hanya akan jadi kecelakaan lah, ya, inyo diterima karajo lah, inyo mendapatkan nan baik kah, inyo mendapatkan hidayah. Macam-macam Pak. Kadang ada orang mengatakan, nak nyangko dia dapat hidayah di situ dulu nak nyangko dia bisa kenal je si anu tu. Ikut adalah ketetapan Allah Pak Bu. Ketetapan Allah. Maka tugas awak kini Pak, tak usah takwi, tak usah camih dengan ketentuan Allah. Kerajuan dan baik kini orang takwi Pak untuk melakukan tauhid Pak. Takwi untuk mengerajukan tauhid dan takwi untuk meninggalkan kesyirikan. Tadi kita ditemui oleh salah seorang ikhwan gitu, bahawa Ustaz kita khawatir gitu dengan misalnya, tidak masalah ikut disampaikan, ikut pelajaran bagi kita. Takwi kita ketika kita belajar agama, belajar sunnah orang akan mencela awak, orang akan memudaratkan awak. Dan ikut kejadian seperti itu banyak dirasakan oleh kawan-kawan, terutama yang baru-baru belajar, baru ngaji, baru hijrah. Takwi untuk menjelaskan yang hak dan yang batil. Takwi untuk menegakkan tauhid dan memberantas kesyirikan. Bakok mari itu. Takwi awak nyampe syirik Ustaz. Nyulapi awak di dukun awak, nyisihir awak, nyesantet awak. Banyak ikut terjadi. Maka Allah katakan di dalam Al-Quran Pak Bu, silakan cari dalam surah Al-Baqarah 150. Kata Allah, "Fala takshawhum wakhshawni." Jangan takui kepada mereka, tapi takuilah kepadaku, kata Allah. Allah yang berhak untuk kita takuti Pak. Maka ketika menjalankan perintah Allah, tidak usah takui. Meninggalkan larangan Allah, tidak usah takui Pak. Kau tak bobek mana kan dukun tu tak bagi dah. Kau tak nama mana mengarajun, kan disihir awak enggak. Adapun kok kanai juga, kok kanai doa, itulah namanya takdir Pak. Ya, kini tugas awak apa? Ihfazillah yahfazka. Jagalah Allah, maka Allah akan jaga engkau. Ikut tugas kita Pak Bu. Kalau le yakin je ikut Pak Bu, tidak ada yang bisa memberikan manfaat dan mudarat kecuali izin Allah. Kecuali atas izin Allah. Iko keyakinan, iko keimanan, dan iko adalah buah dari tauhid. Kalau orang menyihir itu orang apa namanya Pak? Kalau orang menyihir itu orang apa namanya? Itu tukang sihir namanya Pak. Tukang sihir. Dan Allah katakan di dalam Al-Quran Pak, saya akan cari dalam surah Al-Baqarah ayat 120. Itu menceritakan tentang sihir Pak Bu. Ya, sihirnya tu tidak akan memudaratkan awak, tidak akan mencilakui awak kecuali atas izin Allah. Kalau memang Allah takdirkan awak kanai Pak, ikonan bahasa awak tu Pak Bu. Kalau menjadi bahasa awak, kok kanai tu? Kanai juga, barawana kamaila. Kanai juga. Tapi kau tak kanai. Barabanyak mungkin dukun, mungkin belirik Pak untuk menyihir awak. Tapi sakiranya indah Allah takdirkan awak untuk kanai, tak kanai dah Pak. Kadang-kadang orang menyihir pun kanai. Tu inyo Pak. Ikut kuat keyakinan mereka. Babalik kayaknya dah Pak. Babalik kayaknya. Maka cukui Pak Bu, cukui dengan janji Rasulullah tadi. Ihfazillah yahfazka. Jaga Allah, maka Allah akan jaga engkau. Tapi kok kanai juga Pak, kok kanai juga lah berusaha menjaga aturan Allah Pak. Itulah namanya takdir Pak. Jangankan awak Pak Bu, ya, Nabi Muhammad saja Pak Bu, orang yang paling mulia pernah kena sihir Pak. Nabi Muhammad pernah disihir oleh orang Yahudi Pak Bu. Nabi tu. Mengapa demikian? Itulah takdir. Takdir awak kau Pak, ikolah Allah tetapkan untuk awak 50,000 tahun. Ikolah kesekian kalinya, mungkin berulang sikau. 50,000 tahun sebelum langit dan bumi diciptakan, takdir awak lah jaleh.
Alum diciptakan awak lepak buah. Si anu tu besok akan kena sihir, si anu tu besok akan cilaka kau, si anu tu besok akan mendapatkan rezeki mereka, si anu tu akan hidupnya mereka soal. Allah ditetapkan di Allah Pak 50,000 tahun sebelum langit dan bumi diciptakan. Bukan sebelum awak diciptakan dah Pak. Labara umur langit dan bumi kau Pak Bu. Berapa umur langit dan bumi kau ya? Tanyakan yang tua-tua kau dulu Ambo tanya gaya ambo ayah balik tanya ke ambo. Ah? 2 kali ampe. Mak kok 2 kali ampe? Anda tahu ada berapa umur langit di bumi ke babu? Samanja alum ada yang lain Nabi Adam alum ada langit bumi lah doya. Ikut sebelum 50,000 tahun Pak, sebelum langit dan bumi diciptakan, takdir awak Allah tulihan Pak, lah ditulihan di Allah. Maka apapun yang akan menimpa gitu, kakak sihir awak, tak usah takut lo Pak Bu, bukan sombong indah, cuma awak yakin dengan apa yang telah Allah janjikan di awak. Apapun usaha awak, sandarkan seluruhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun keraja, yakinlah apapun hasilnya itulah ketetapan Allah, dan awak harus yakini di situ pasti ada kebaikan. Di situ pasti ada kebaikan. Ada orang Pak Bu nandak lulus PNS. Melamar ke sekolah tak lulus juga tu. Apa rahsia di situ Pak? Allah ingin menyelamatkan agamanya. Kalau nyu lulus PNS nanti, ya bisa jadi nyu jual balikan agama. Kalau dahulunya yang taat mengaji, kinilah sibuk tak ada mengaji ni. Kalau dahulu saya kata sebelum menjadi PNS tak pernah menggadaikan SK-nya kabang. Kinilah jadi PNS semenjak ditetapkan SK Pak, tak pernah mencari SK tu dah. Maka itu di bank tadi. Allah ingin menyelamatkan, akhirnya tak meluluskan yang PNS. Tak lulusnya PNS. Maka itu Allah ingin selamatkannya. Aku harus yakin Pak. Jadi apapun yang telah Allah tetapkan untuk awak, pasti ada kebaikan. Allah katakan di dalam Al-Quran, asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi nanawa anggap baik kau Pak, tapi menurut Allah itu buruk untuk awak. Dan bisa jadi nanawa anggap itu buruk, tapi menurut Allah itu baik untuk awak. Itu harus saya yakini kau Pak. Itu Allah yang katakan dalam Al-Quran. Jadi tak usah takut ya awak. Orang menjalankan tauhid, jalankan tauhid. Tak usah takut ya, kakak sihir awak. Kau sihir tak usah nyurimbek rumah awak, nyukiriman ke rumah awak, santet ke rumah awak. Kau tak kanai keluarga awak, kau tak ikulah. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Wa ma hum bidarrina min syai' illa bi'idznillah. Tak ada yang bisa memberikan mudarat, tak ada yang bisa mencelakai awak kecuali atas izin Allah. Kok kakanai juga, itulah yang namanya takdir Pak. Itulah yang namanya takdir. Berapa ribu tahun sebelumnya? 50,000 tahun sebelum langit dan bumi diciptakan, awaklah ditakdirkan. Bila awak mati, Allah ditakdirkan lah Pak Bu. Di ma awak mati, ditakdirkan. Ba'a mode awak mati, itu pun ditakdirkan. Kini pertanyaannya, awak ingin mati di atas tauhid atau di atas syirik? Kalau ingin di atas tauhid, ihfazillah yahfazka. Jagalah Allah, maka Allah akan jaga engkau. Ikut janji Nabi Pak. Masa kita tak percaya je janji Nabi awak. Gitu. Wallahu a'lam bishawab. Bisa kita sampaikan. Rufi'atil qalam wa jaffatis suhuf. Apapun ketetapan Allah tu tak bisa diganti Pak. Yang telah Allah tuliskan di catatan awak tadi, itu tidak bisa diganti-ganti lagi. Kama nuntui, tidak bisa kamu nuntui lo ke mahkamah.
Kamu nantilah ke pengadilan, kamu nantilah ke kantor polisi, tak terima dan merdeka dah. Ikut takdir Allah. Tak boleh dapur dah. Yang balo kamu apa di mana tak memang tak tahu dah. Letak itu di atas ya, di Lauhil Mahfuz ya. Di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bis-shawab. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Kau ada nang tanya Pak? Silakan. Kau ada, tapi kalau ndak obe pulang lain. Pakai mic. Enggak. Pakai mic setek. Dan pakai mic. Tolong. Pakai mic boleh nak? Boleh. Iko masuk TV ya kau. Tolong Pak. Apa kau? Kusini tadi belakang tadi surat apa ada? Apa? Kusini tadi belakang. Surat apa? Ayat. Oh, betul. Sama kau. Tulisan mereka kayak. Jadi. Atau pakai maya leh. Oleh di situ. Sama kau lah pulang tadi. Yang lain silakan Bapak Ibu kalau ada. Kalau ada nang kebatanya. Tapi kalau ndak pulang oleh Pak. Cek, ini ada pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana dengan seseorang yang semangat menyebarkan ilmu seperti di sosmed tapi belum diamalkannya? Hanya baru berdakwah saja, menyebarkan kebaikan, kirim di status, buat status di WhatsApp, buat status di Facebook, di Instagram, menyebarkan ilmu, menyebarkan. Kok bagus Pak? Bagus. Yang pertama kita ingin jan awak tu kayak lilin Pak. Mbak Lilin, orang batarangi awak babaka bancuan. Bukan seperti itu seorang muslim. Dan ketika awak hanya semangat untuk berdakwah tapi tidak awak amalkan dok. Seharusnya awak takwid dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Allah katakan di dalam surah di juz 28 dalam surah As-Saff, dalam surah As-Saff ayat yang kedua dan ketiga. Kata Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun. Wahai orang-orang yang beriman, mengapa kamu mengatakan sesuatu yang tidak kamu kerjakan? Mengapa kamu mengatakan atau mengapa kamu buat status menyebarkan dakwah kebaikan tapi tidak awak kerajuan, keburukan diinginkan orang tapi tidak awak tinggalkan? Apa kata Allah setelahnya? Kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun. Itu merupakan kemurkaan besar di sisi Allah. Engkau mengilmui, engkau mengetahui, tapi tidak engkau amalkan. Artinya awak boleh tahu kok Pak,
ilmu tahu Pak. Dan kebanyakan kaum muslimin kini Pak, lain mengetahui tapi tidak berilmu. Baru kasih lain mengetahui. Nyo lain tahu nan halal Pak, lain tahu nyo nan haram. Tapi nyo ndak mengarajuan, ndak nyo kerajuan dok. Nan halal nyo haramkan, nan haram nyo halal. Karena aku ndak berguna nama mereka. Berarti belum ini hanya sebatas mengetahui. Maka kita katakan Bapak Ibu sekalian, berbeda mengetahui dengan mengilmui. Kita ulangi, berbeda antara mengetahui dengan mengilmui. Indak seluruh orang yang mengetahui ini berilmu dah Pak. Karena hakikat berilmu membuahkan amal. Hakikat berilmu membuahkan amal. Kita ulangi balik, indak seluruh orang yang mengetahui ini berilmu. Karena hakikat ilmu adalah amalan. Nyamalkan ilmu tersebut baru. Tapi kalau hanya mengetahui, ikutlah kebanyakan di antara kaum muslimin. Dia mengetahui kalau itu syirik Pak. Bahkan dengan lantang mungkin dia mengatakan kok syirik kok. Tapi giliran tiba dia nyo kerajuan juga. Indak boleh datang ke dukun dah misalnya. Indak boleh pakai jimat dah. Hukumnya syirik, tahunya. Tapi kok sakit Pak, damam-damam salemo tu cari sekali. Cik karo cik kumpai kok. Panjang-panjang daun, pendek-pendek daun, cindawan tumbuh cindawan aping. Binalu tumbuh terbulu. Alai jari angau dan seterusnya. Berarti hanya sabateh mengetahui, karena ilmu tersebut harus diamalkan. Wallahu a'lam. Ini tidak paham kita pertanyaannya. Nantilah kenaan dengan harta warisan ini. Harta warisan seorang mu'allaf. Wallahu a'lam. Nanti yang bertanya bisa datangi kami. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan kami sudah hijrah dan alhamdulillah sudah mengaji. Akan tetapi kawan ini berpacaran walaupun tidak pernah berduaan. Seperti pacaran kami, Ustaz. Tolong nasihati dan doakan kawan kami, Ustaz. Alhamdulillah dia hadir pagi ini, Ustaz. Itu pesan tu dari siapa? Lewat media. Lewat media. Oh, titipan, Masya Allah. Aku ada pertanyaan rancak Pak Bu. Lain mau mendengar. Ibu-ibu kalau aja kue, kalau balan tiang piring kue, tidak tekana aja nanti mungkul aja apa-apa dah tahu. Kalau lawadan tiang piring, pertanyaannya mereka bagus. Kawan kami lah mengaji, lah hijrah, tapi nyu masih pacaran. Cuma narancak kecek ini rancak, pacarannya ndak pernah berdua-dua dong. Alias kecek pacaran syar'i, pacaran islami kecek Pak. Aku nampak dia lah syubhat Pak. Ya, ini ndak pernah berdua-dua. Nan serowe lo Pak Bu, nan serowe lo. Kawan tu ada kini di siko. Itu lah nan serowe. Masya Allah. Semoga Allah rahmati, Allah berikan hidayah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ilmu itu bukan hanya sebatas wawasan Pak. Maka kita katakan dari awal tadi barusan kita katakan, beda antara mengetahui dengan mengilmui lah kalau bahasa kita ni Pak. Tidak seluruh orang mengetahui itu nya mengilmui dah Pak. Bakok mari itu banyak orang mengetahui pacaran tu haram, tapi masihnya kerajuan. Inyo tahu kalau pacaran tu zina, tapi masihnya kerajuan. Dan ndak ada pacaran syar'i do Pak Bu, ndak ada pacaran islami kecuali setelah laki bini. Tu baru pacaran islami nama itu Pak.
Tu caranya supaya pacaran kau tetap menjadi Islamnya. Entah bila masuk Islam pacaran kau, anda lo tahu tak? Cara itu nikah. Putuihan pacaran tu kecen kenyo awak putih pacaran dan awak nikah. Tu baru laki-laki namanya. Tapi kok indah ya Allah. Ndak ada pacaran Islami namanya Pak. Ndak ada tu. Semenjak bila lo pacaran masuk Islam. Maka ketahuilah Bapak Ibu sekalian, kamu nak bujang-bujang kok. Kau nampak apa nak undang kawan nak gaya. Ndak lo perhatian mana boleh kau ibu-ibu lah sibuk belakang. Yang dinamakan pacaran tu Pak, ndak lo harus duduk berdampingan aja dok. Kini pacaran orang modern Pak. Berdampingan indak, tapi bertatap-tatapan dia. Hanya mereka tiap santa. Ya, sedang duduknya cari dia. Bakok galak-galak surang apa dia kok. Cengenge-cengenge hai. Kiranya mencalik si doi-nya. Sama aja indak. Itu pacaran nama itu. Maka kata Nabi SAW mengatakan, al-ainani tazniyan wal udhunani tazniyan wal yadani tazniyan wal rijlani yazniyan tazniyan wal farju yazni. Mata dinamakan berzina. Tak pacaran Israel Pak, lah berzina kecil Pak. Mata kau bisa berzina Pak. Talingo bisa berzina, muncung bisa berzina, tangan bisa berzina, kaki bisa berzina, kemaluan bisa berzina. Jadi pacaran tu berzina tu tak harus duduk berdua-dua. Agak lain bau nema. Kalau tak durian lewat di mengkok tadi kau. Kalau tak ada durian jatuh tadi kau. Kan le durian awak. Kalau le durian awak dah je dah. Indak dia ibu-ibu dah. Tapi kalau baling, andak lo bagi dah. Kau indak mana punya tang durian dak bagi dah. Pi balik durian nak. Kau dek lalu awak kajian gini mah awak baik-baik lah. Lalu jatuh dia orang mengkau balarian saja. Pi kau lah indak apa dah. Labun durian apa saja. Kancang pun ni. Ya, bazino mato dengan mencalik nan haram. Kini lah video call berdua mereka. Ya, nancik di kamar tak pakai jilbab, rambut pakai rai. Mencalik tu. Tu berzina namanya Pak. Jadi kau ada nak gading hak mari tu jangan di pelapen Pak, nak bujang hak mari tu. Tu zina namanya Pak. Kalau pelapen berarti hak memelihara dosa namanya. Dosa pelihara. Talingo berzina apa zinanya talingo? Mendengar rayuannya, mendengar suaranya. Gimana kabarnya bang? Ya, kau tak pakai Indonesia? Dah, kabar. Oh hijrah aja kalau hijrah pakai aki ya. Aki ukti. Gimana aki? Gimana ukti? Alhamdulillah sehat aki. Oh di sini juga sehat ukti. Mendengar nama dia itu tu Pak. Tu tabi nak pasu Pak. Soheh. Tu berzina tu. Zina talingo. Zina muncung. Zina muncung. Mak zina muncung mak. Ayo mengecek panjang aja nyo. Kau mau pengalaman Pak emang. Mota tari aja nyo. Sajam tu mota Pak. Sajam tu mota. Anda terasa waktu habis tu doh. Ya, ndak cukup waktu tu doh. Ya, abi paket. Apa lilit? Abi waktu itu aja. Kemudian tangan berzina. Berzina tangan dengan memegang, dengan menggunakan alat-alat untuk wasilah perzinaan. Pakcik kau dipencet nomornya. Judulnya disika My Honey katanya. My Honey je. Atau My Lope. My Lope. Pencet video call. Video call misalnya. Itulah perzinaannya Pak. Atau dengan mawainya, merabahnya,
Tak boleh. Kaki berzina, apa berzina kaki? Pai kat rumah pai jalan-jalan dia nyoba. Sama dia pak tu berzina dah pak, amba salam. Kalau waktu kamu sembahyang tu basalam Allah. Oh itu dah berzina lah tu pak. Kalau basalam, ndak boleh tu basalam sedang sembahyang tu tak boleh dah pak. Sedang sembahyang tak boleh basalam dah. Tapi kalau sudah sembahyang apa nak basalam atau bertamu berko kawan atau nak berpisah jo kawan berko ya nak apa ka pulang berko basalam mambo jo pak dulu. Itu boleh pak. Sangat dianjurkan pak. Laki-laki sama laki-laki boleh lah tangan. Padusi itu misalnya laki-laki malainya tangannya itu. Oh betul. Anu apa beda pak nan awak bahas tadi kon laki-laki sama laki-laki pak. Kalau laki-laki jo padusing nan dak mahram awak ayu dak boleh awak salam dah pak. Indak boleh dah pak. Nan mengatakan dak boleh tu dak lo ambo dah pak. Nabi awak nak mengatakan. Di dalam hadis pak. Dalam hadis. Modeko bunyi hadisnya pak. Nabi sallallahu la ayyuta'ana fi ra'si rajulin bimikhyatin min hadidin khairun lahu min ayyamassa imra'atan la tahillulah. Seseorang diantak kapalwe jo basiang itu lebih rancak baginya daripada nyo basalaman jo padusi nandak mahramnya. Iko ancaman bagi orang yang basalaman jo padusi nandak mahram pak. Maka jangan mudah awak mau luluan tangan. Jangan mudah awak mau luluan tangan ka padusing. Nandak mahram awak mau diambo je ibu-ibu, mohon maaf bu, awak ndak mahram no pak bu. Ibu-ibu kok ya papa ndak awak satu jenis. Je ibu-ibu. Jadi kau dak basalam ambo jadi keceno. Sombong buya tu mah. Bukan sombong, tapi memang dilarang dalam agama basalam. Mau ndak ada rasul mau ustaz. Biasa kan iko alasan cik lagi kok. Anyo betul mah pak. Basalam saja awak lah dilarang pak. Kalau batambah lo jo raso, lembut tangan mah. Ya, apa tambah dosa cik lain? Dosa raso namanya itu. Ya, tidak boleh dah pak. Maka Nabi SAW la yusafihun nisa. Nabi SAW tidak pernah memegang wanita yang tidak mahramnya baginya. Tapi kalau mahram awak bini awak misalnya, ya, anak gadis awak, nan satu rahim ya awak pak, itu lain boleh. Tapi kalau indak jo tetangga kadang awak bau luana tangan okey. Ya, bawa tangan estek. Basalam ndak boleh. Kau nak bujang-bujang. Jadi bapak ayo raso. Oh iya. Pasti tu ya kok raso kok. Babayo. Wallahu a'lam. Paham Pak ya? Semoga Allah rahmati ya Pak. Maka kembali kepada pertanyaan terakhir tadi, tidak boleh bersalaman atau tidak boleh berdua-duaan baik di dalam HP meskipun tidak bertamu berjasad tapi bertamu wajah misalnya. Tidak boleh. Itu dinamakan dengan perzinahan. Maka bertakwalah kepada Allah wahai para ikhwan, para akhwat, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara menasihati pelaku kesyirikan yang masih yakin dengan ajaran nenek moyang yang menyimpang dari tauhid? Dan apabila kita biarkan, apakah kita berdosa Ustaz? Ya, tugas kita mengingatkan semampunya Pak. Kalau punya kemampuan, punya power awak untuk mengingatkan, diingatkan. Ya, maka kata Nabi SAW, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati' fa bi lisanihi wa illam yastati' fa bi qalbi. Mendengar aja bapak ibu-ibu. Lain mendengar aja. Anda sudah oleh amu lah di radio ke di mungko. Ya, kalau nampak kemungkaran dia awak, ada kesyirikan atau yang lainnya Pak. Pacaran nak gadis awak, pacaran nak bujang awak, ikari. Tak boleh larang. Kalau itu di sebuah kampung yang mengadakan masyarakat banyak, maka tugas kita mengingatkan pemimpin di situ. Kalau sana ibunya jawab atau sana ia jawab. Salahnya pada dia.
Iya. Kok balik awak ke pertanyaan tadi mak, pembahasan tadi. Tunggu Ambo Sasen. Iya, jadi Pak. Ambo Sasen dan cik kalau Pak ya. Iya. Jadi kalau mencari kemungkaran, mencari enam buruk itu ya berusaha untuk mengingkari, berusaha untuk menjauhi Pak. Tak boleh awak biarkan saja dok. Kalau awak biarkan saja Pak, berdosa Pak. Berdosa Pak. Jadi jangan terlalu bangga. Yang penting ambo solat, yang penting ambo puasa. Orang di sekitar awak, orang yang terutama orang yang menjadi tanggungan awak pelapena apa baik dosa. Anak gadis awak pelapena painya nak bujang orang kalau ada halal baginya oleh. Awak lai solat mah, awak lah haji mah, awak lah umrah mah. Awak nak bantu musaji maka mah. Awak bersedekah tiap sebentar misalnya. Tapi sakiranya di situ ada maksiat, terutama orang yang di bawah tanggungan awak pelapen saja Pak, itu dosanya kepada orang yang bertanggung, kepada orang tuanya atau orang yang orang yang menjadi pemimpin di situ. Maka tak boleh untuk dibiarkan. Wallahu a'lam. Tapi kalau tidak mampu juga untuk mengingatkan, ya apa boleh buat, tugasnya hanya menyampaikan. Pertanyaan Bapak-bapak, dengan bersalaman dengan sana ibu ko ba kasih ko ba? Apakah sepupu? Amma awak adik kakak jamaahnya, arti anaknya lah. Ya. Ikon dan sepupu namanya kalau bahasa orang gini Pak, sana ibu tu. Apakah sana ibu tu, misalnya sana ibu ceko Pak Bu, amma awak adik kakak jamaahnya, ya nak? Ayah awak adik kakak je ayahnya. Kemudian you punya anak. Boleh tak awak bersalaman jo anak etik awak ko atau anak apa awak ko? Maka dalam hal itu mereka tu bukan mahram awak Pak. Tak boleh dah Pak. Berbeza kalau dia etik awak tadi boleh. Dia etik awak kakak emak awak atau adik emak awak, adik abak awak, kakak abak awak, padusi saya tu boleh. Tapi jo anak-anaknya nan setara jawab tak boleh dah Pak Bu. Tak boleh dalam agama dah Pak. Abalah kata tu. Kau tak apa yang mengatakan dah Pak. Silakan Bapak Ibu cari nanti dalam surah An-Nisa ayat 31, kemudian dalam surah An-Nur ayat 32 kalau tak salah. Kita cari dulu Pak. Kau jangan kecil ambo saja Pak. Nya ada dalam Al-Quran Pak. Nya ada dalam Al-Quran. Sebentar Bang, sebentar. An-Nisa ayat 23, maaf. An-Nisa ayat 23. Itu menjelaskan Pak, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum minar radha'ah wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Panjang ayatnya Pak. Buat terjemahkan ya Pak ya. Termasuk mahram kalian. Kalau bahasa awak mahram Pak, bukan muhrim, mahram. Termasuk mahram kalian tu siapa? Ibu-ibu kalian. Ibu awak sampai ke nenek-nenek awak kata, itu mahram awak tu. Kemudian anak perempuan kalian, anak kandung apa? Anak perempuan sampai ke bawah, cucu-cucu ke bawah, itu boleh, itu mahram awak tu, boleh awak salam macamnya. Kemudian wa akhwatukum, saudara perempuan kalian. Du sanak padusing, sanak padusi awak nan saraya saindut. Dan saya sendut apa ya. Kemudian wa ammatukum, etek kalian, etek ko dari apa? Etek dari apa awak? Adik apa lah atau adik kakak apa? Kan etek tu bako istilah awak nak. Bako itu mahram awak tu, boleh awak bersalaman. Kemudian wa qalatukum ko etek dari amak awak, adik amak ko, kakak emak kau, itu mahram awak tu. Kemudian wabanatul akhi, anak perempuan saudara laki-laki awak. Saya awak ada adik kakak dua laki-laki kau. Dan kakak awak kau ada punya anak padusi. Selain ada awak anak kau ada awak nak. Anak tu, itu boleh, itu mahram awak tu. Bahkan kau nikah nyusuk dah dua apa awak nikahan. Nah, kemudian wabanatul ukhti, anak perempuan dari
saudara perempuan awak. Awak punya kakak padusi atau adik padusi. Anak ponakan lah dia awak tu. Ponakan itu mahram dia awak, Pak. Mahram awak tu. Boleh bersalaman, boleh. Kemudian wa ummahatukum allati arda'nakum, padusi-padusi yang menyusui awak. Kau nak ibu kandung awak dah, ibu sasusu. Tu nama nyusu awak. Mungkin kalau dulu kan biasa menyusu tu Pak ya. Ada amak karajo ke sawah, anak tinggal. Alah menangi lah mengiak-ngiak. Ya kok kadi japui anak ke amak ke sawah lum pulang lah orang menemu upah. Tu baca deh. Batompan ka kamak kawan. Nama nyusu tu jadi yang sebelumnya ndak mahram, kini jadi mahramnya. Kemudian wa akhwatukum minar radha'ah. Kemudian anak kalau ada ibu siapa susu tadi, ibu susu tadi, nyu punya anak perempuan dah, maka boleh mahram awak tu Pak. Itu jadi mahram awak. Ndak ada dimasuk di siko yang kecil apa tadi? Yang apa? Dusana seibu, dusana ibu. Yang sepupu kat dia awak atau dusana bapak. Dusana ayek misalnya. Itu bukan mahram awak Pak Bu. Itu bukan mahram awak. Kalau minantu tu adalah mahram awak, Bu. Minantu tu dinamakan dengan mahram muabbad, mahram yang tarikh menarikh. Meskipun lah apa Bu? Mahram Bu, itu mahram awak. Mahram awak. Ya. Terus yang tadi si susuan tadi Ustaz. Misalnya awak si susuan kedua kan. Terus saudara-saudara si susuan itu mahram tu awak. Misalnya Ya berarti kan masih anak dari ibu susuan. Anak dari ibu susuan kan Bu? Iya itu mahram awak. Mahram. Pada orang anak misalnya kita si susuan, terus kakak-kakaknya, adik-adiknya yang susuan awak tadi mahram sama awak. kalau satu susuan mahram. Kalau satu susuan mahram. Adapun saudara dari ibu yang menyusui itu bukan. Saudara yang sesusuan. Saudara yang sesusuan sama. Kalau saudara yang sesusuan berarti kan anak ibu susuan. Itu mahram awak. Mahram awak. Itu maka di sini dikatakan wa akhwatukum minar radha'ah. Saudara-saudara perempuan dari sesusuan. Itu mahram awak. Atau saudara laki-laki dari sesusuan. Maka itu mahram awak. Gitu. Jadi kau berkenaan dengan mahram kau agak panjang kau Pak. Cuman model itulah. Intinya awak harus tahu siapa mahram awak. Supaya ndak awak uluan tangan dok. Kadang kau masuk laki-laki ke rumah awak, bini awak lawas salam aja laki-laki orang. Ya masuk nan bujang ke rumah awak, bapa lapena nak gadi awak salam je nak bujang de mak ai wak. Jangan de pelapen bo iko doso. Kadang disuruh lo bagi. Ndak pasalam gitu, ndak boleh don de mai. Ndak boleh dah Pak, ndak boleh Pak. Itu menyuruh anak buat dosa. Sudah pasalam tu akamaka kababok kama. Si puting. Kama kababok Mereka pulangnya malam-malam mana dak? Pukul 2 leh tiba rumah. Iyalah kata inyo lah leh jalan pukul 2 leh. Iya Pak. Iya Pak ya. Jadi dia kerana orang nak tahu kan dapat dosa. Kau bagus. Berarti ada kesadaran anak-anak. Ya ada awak dalam tahu leh. Ya mudah-mudahan Allah ampuni dosa Pak. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa. Kadang awak kalau di Minang kau Pak Bu, asalah sasuku atau badusana. Kalau lah badusana atulah boleh awak salam nama. Ndek kok jusanu ke ya bahasa adik kakak. Pak Bu lai boleh bahasa adik kakak. Cuman ada batasan-batasan yang harus awak jaga Pak. Boleh Pak. Ambo menganggap bapak sebagai ayah ambo boleh menganggap, tapi bukan ayah kandung. Ya mungkin karena kasih sayang mungkin. Eloknya perilaku bapak kambo. Ya, kemudian ambo lah merasa ayah lo misalnya. Beitulah jo bini apa misalnya. Ambo lah merasa induk ambo lo. Tapi ambo jo bini apa dak mahram dah Pak. Bukan berarti dengan merasa induk awak lah salam mana dinyo.
Ya, labas salam aja ndak boleh. Ya boleh merasuk tapi indak boleh bersalaman hal demikian. Gitu Pak. Aturan Islam ko sabana indah Pak. Nyatur awak elok-elok supaya ndak cilaka hidup awak. Mod itu. Badai tu. Lagak kancang mondurian apalagi pehangin madok lo kambo. Kipe angin ko ya badok lo kambo. Durian di belakang kipe angin lo. Tu sudah beranti lagi. Adalah Bapak Ibu, saya dulu di. Intinya jago Allah, maka Allah akan jago kita. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Mohon maaf atas segala kekurangan kekhilafan. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.